Njira nteto cietu, rwang'i rwa ukaria aja Meru ni ruritite mukana kiri uria ukageria kwinainia thiri na ukiri bwa aja Meru. Akiaria mamburene ja kunyuithua muuma kwa munini wa gavana aja Meru County Commissioner Jacob Ouma, augite batitikiria Meru icokwe nyuma na mantu jatiagiri na ikundi bia antu kinya bari na mathaga, indi bagatigira thiri na urumwe. Akioneka kumurika micemanio ya Kawira Mwangaza ya Okolea, Ouma augite Meru ni kaunti ijikene na thiri, na baria boonekere na mathaga ja ndwaa ta ibanga Jumapili nthiru nteere cia Kaguma bagekirwa mpine na kujukirua itagaria kiwatho. No akiaria, munene wa borithi aja kauntine ya Meru, Oloo Ambrose, augite akathingatira watho na uge bwa munene wawe gutigira ni bakurigiria wagagia bwa muthemba junthe. Muthuri Muriuki no kari nteere iji na nagutwachia ikinya. Kiri kiatho gia gwikira thumbi munini wa ngavana aja ndene ya kaunti ya Meru, Ndwerinda Kiome, aratongiria mwanya mwanya baria bokari kiathone giki, ona kinya ibamucokeria nkatho, betha bakiorotera mono ikarikara aria onekere ntuku ya kiumia. Arora wari ngavana wa Meru Kawira Mwangaza onekere na nthaka ciina ibanga, ingi ciina mitarimbo. Atongeria baba nandi bakimeneria untu bubu. Meru imetulia, Meru ina mambo mengi, hakuna matusi, hakuna vitu vingi. Lakini acha niambie komanda, mkibali haya mambo aende vile ataenda, naona tukirudi hapo. Kwa sababu niliona video ziko, watu wako na mapanga, watu wako na silaha, wameongozwa na watu ambao tunajua. Kwanza niliona chief of staff, form, Cha Mbithi, ameongoza vijana wako na panga, na mnamjua, na mnajua watu, lakini hakuna kitu mnafanya. Sisi ni watu wazuri, wangwana, lakini pahali inahitajika tuongee, itabidi tuongee. So, security team, as my colleagues have said, kindly take note. What happened on Sunday haikuwa mzuri na kabisa. Pahali watu wanatembea Kenya hii, mtu anatembea na mapanga, rungu na kila kitu, haiwezi kubalika. Na leo tumeona akitishana tena kwa Facebook account, akisema very soon. So vitu zingine ile inaendelea Meru, His Excellency the Governor and the security team, we need to take note of that. Sababu mtu kukaa akitishana kufanya kora yake, hiyo hatutakubali. Kama alienda nyumbani, aende apumzike huko. So, kutoka kwa ile rally ilikuwa Kagoma on Sunday. Mimi sitaki kusema amekufa kwa sababu sijui, lakini nasikia huku nyuma nikiambiwa huyo kijana amepass, alipigwa Kagoma na watu walikuwa wamebeba visu na mapanga, na tunatangaziwa ya kwamba wakati nyinyi mlijaribu kuzuia, mliambiwa hiyo ni prayer rally. Sijui ni prayer rally gani inabeba visu na mapanga na kila kitu inaenda kuua watu. So we want to say this. Kama ni kubeba hizo mapanga, sisi tunaweza beba vizuri. Better, we can carry hizo miti better, na tunaweza beba hizo mapanga better. So tunataka kuomba security yetu tafadhali, kabla tufike hapo. Semekana hii mambo ya kuzunguka na marungu na vipanga kwa mikutano, tukisema ni maombi. Kwa maombi kunakuwa na Biblia na wimbo wa nyimbo za Mungu. Si panga na si rungu. Kamishna, chukua hiyo jukumu, uone kila kitu ni sawa. Kiraitu Murungi, kinya we, uria uri ngavana wa Meru, auga Meru ina thiri na atikwenda thiri iji ithwe ikiura na siasa cia utheri. What our request is, hii nafasi Mungu ametufungulia isifungwe tena. Let us not allow backward, primitive politics to come back to undermine the development of Meru. Ukwira nkuuga? Kou siasa iu cia ibanga na maromba ya urongo, kinya ni nao bakuuga county commissioner na police bakarekeria tucokue nau kairi. Gitumi giki nandi county commissioner wa Meru akiaria auga county ya Meru nio itite kwa city na atikwenda Meru yonekana ina wagagi butibui. Na nontu bwa untu bubu, aejana mukana. Tikwenda muntu kuturetera thina Meru. Antu mekare bwega. Kama ni siasa zetu, tupige siasa, tufanye siasa ya amani, kwa sababu Meru ni gatuzi lenye heshima. Meru was one of the biggest economies and Meru is the next city. We don't want people seeing us running around na marungu na mapanga. We are not savage and we are not primitive. Na nontu bwa untu bubu, aejana mukana, baria bonthe bonekana bena ibanga na mitarimbo, bethwe bagikirwa mpine. Sasa mimi ninasema, being the county commissioner, without fear, of any contradiction that any persons who want to perpetrate anarchy in this county will be dealt with in accordance with the law, and we have no regrets or apologies. Kwa hivyo, kama wewe ulionekana na panga, ulionekana na panga na marungu, ukirandaranda kwa barabara na kutishia maisha ya watu, utakamatwa na kushtakiwa. Na mimi, I just want to reassure you that based on the instructions that have been given by my chairman, mimi nakuaga choir member. Na choir member anakuaga na mkubwa yake ambaye anaitwa choir master. Na mimi choir member nangojea tune nipatiwe na choir master. Na choir master ameongea. Muthuri Muriuki weri Juma mutiri jwa Kangangi.